Nah hinaholongan damang dainang bigot tamahatan ni debata di bagasa tikyon ala ni jumulo mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti mga raja yati-ati dohot pikiram muna di bagasan Kristus Jesus to hatay. Amen. Debata mga toy dohot mamakuling hita bigot tama siyan hatana na tersurat di Hesekiel bidu 45 ayat sia sahat tu ayat 17. Hesekiel bidu 45 ayat sia sahat tu ayat 17. Songnon padok na disita tangihon ma. Songnon doha tani Tuhan Jehovah. Tung nator bang dohamu ali aka idut ni Israel. Paholak kamu ma pangarupau dohot hamagoan. Jala ulaho kamu ma uhum dohot hatigoran. Pasohot tamu ma panosak muna mangojar-ojar bangsokku. Sian partalian na ninna Tuhan Jehovah. Iko masa dihamu tibangan nasitong. Dohot apang nasitong. Dohot poting nasitong. Yang guapang doho poting ikodos do tulukna asa sapar 10 ni sada tuhukan do sada poting jala sapar 10 tuhukan do sada apang ikon tuhukan do panuhuluhan alay anggo sada mas ikon 20 ringgit do 20 mas doho 25 mas doho 10 mas ikon sada tail dihamu. Odo pilihan tatingan si guguam munay. Saparonom ni sada apang sian sada tuhukan dahanon. Jala saparonom ni sada apang sian sada tuhukan eme. Ya aturan ni miyak ikom marpoting do buanon na. Sada poting pasa puluhon sian sada pikul. Asa 10 poting gabe sada tuhukan. Ay 10 poting do tongon sada tuhukan. Jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tanon Israel natakas diaik bain pelean si panganon. Pelean si tutungo doho pelean hamulateon bahen pardengganan dinasida ninna Tuhan Jehovah. Iko sadok bangso ni tanoi margugu tu pelean tatingani di iduk ni Israel. Iko radutan ni idukido atong aka pelean si tutungon, pelean si panganon, doho pelean si inumo dia kari raya. Dia ka poltak ni bulan, dia ka ari sabape rodi sadok ari raya bulon di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupahon pelean pardosaon, pelean si panganon, pelean si tutungo dohot aka pelean hamulateon, bahen pardengganan di pinopar ni Israel. Ido sahatna. Salum. Horas ma dihita saluhutna. Nah hinaholongan damang dainang hita saluhutna na niasian jala na pinasupasu ni debata. Haanggi na pinaribot. Debata mangatoy doho mamakuling hita di bagasa tikon marhite hatana. Songon lau kujaha honodeng sian Yehezkiel bidu 45 ayat sia sahatu ayat 17. Yehezkiel bidu 45 ayat sia sahatu ayat 17. Takas akadamang doho dainang hatai tabigi di guar ni mingguta na margoar minggu judika. Nomor 8 doi luluhon ma'ahu ale Jehovah. Berilah keadilan kepadaku ya Tuhan. Kalau Allah memberikan keadilan kepada kita, siapkah kita Bapak Ibu saku? Molo minggu tamado luluhon ma'ahu ale Jehovah. Berilah keadilan kepadaku ya Allah. Karena itu Bapak Ibu saku di tema minggu kita lakukanlah keadilan dan kebenaran. Kalau Allah memberikan keadilan kepadamu, maka lakukanlah keadilan dan kebenaran. Ulahon mahatigoran, dohot hasitongan. Amin. Ulahon mahatigoran, dohot hasitongan. Dijauhon panurirang Yehezkiel akadamang dohot dainang. Marhite hata ni debata na pinasahat na tu si Hesekiel asa dipatolo hasi tu bangsa Israel. Na tongod di hati-hai dalam pembuangan. Lalu Yehezkiel sangat banyak menyuarakan firman Tuhan, nubuatan-nubuatan, penglihatan-penglihatan yang terjadi bagi dia yang diberikan oleh Tuhan dan disingkapkan itu kepada Yehezkiel untuk disampaikan kepada orang Israel. Alanya kedamang dohot denang, ada pamerengon, ada penglihatan bagi Yehezkiel bahwa segalanya akan Tuhan perbaharui, akan ada aturan yang baru. Akan ada bagaimana bait Allah yang baru dan bagaimana peribadahan yang baru. Jadi takas akadamang doho denang dipaingot marhitehon ayat
sada sahatu ayat walu tabereng di si akan ada adong persagian ni aka partalian di bangsa Israel. Adong partalian untuk raja manang iduk manang sigo panggonggomi. Adong khusus inganan dia ka hajongjongan di bagas joro ni Tuhani. Jadi lengkap sudah aka ukuran-ukuran na bagas joro naik kon jongjong nin on pamerengon manang penglihatan na di pasahat debata tu panurirang Yehezkel yang akan terjadi. Di lehon persagian manang partalian tu bangsa Israel. Jala sudah partalian naso jadi diganggu manang dibuat manang di sosak-sosak manang diojar-ojar aka nagugu manang aka iduk. Gari di iduki pihak kadamang do denang manang diraja di leo partalian. Maka Bapak Saku begitu indah Tuhan memberikan keadilannya dalam hal pembagian tanah. Adong khusus untuk hajongjongan di bagas joro. Adong khusus gabe inganan doh perbagian nyaka bangso. Jala adong tong tuaka panggonggomi dohot iduk. Nah tulu bagian ini tabereng akadamang doh denang takasi ditaringoti sian ayat sada sahatu ayat walu. Alani marhitehon ayat siya sahatu ayat 17 adong tulu hal neng berengota parjolo. Dipaingot debata aka panggonggomi marhite nubuatani na suadong be dasar be dinasida sasitong na laho patupahon pangarupao dohot hamagoan ay sikop do dilehot debata partaliat tua karaja ido benar dok songonodo hatani Tuhan Jehovah tung natorbang dohamu aliaka iduk ni Israel paholak kamu ma pangarupao dohot hamagoan jalaulahu kamu ma uhum dohot hatigoran pasohot tamu ma panosakmu na mangojar bangsoku sian partalianna ninna Tuhan Jehovah paholangom ma parrohaun natorbang jangan ada lagi keserakahan jangan lagi ada ketamakan karena Tuhan sudah memberikan cukup untuk seorang penguasa, seorang pemimpin, seorang iduk, sahala raja. Nuai nga ketamakan itu atiak kadamang do denang sasitong na ya dang na so dilewat debata merlobi-lobi tu sasitong na alai setotong rakus jolmai serakah jolmai. Nau ngadong na di manai pedang bo di pasuda alai sainaing mangahuti dope sainaing mangojar-ojar hak ni halak. Hidup bana ditegor unang mapator baku. Cukuplah itu. Kata Tuhan, cukuplah itu hai raja-raja Israel. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Hentikanlah kekerasanmu. Karena dosa ya sosial yang sering terjadi adalah penindasan dan keserakahan. Penindasan dan keserakahan itu Bapak Ibu Saku sering terjadi dari orang yang punya tahta, yang punya kuasa, ya, yang punya wewenang. Makanya tung takas dipaingot asa aka iduk aka penggonggomi maka sagaton maka sabappon aha naung adongi janganlah terlalu serakah janganlah terlalu tamak nagudangan nang jol mau nate akadamang do dainang naung adong di mana ipe tang terpasudasa alai seneng mengahuti dope seneng mabahan penindasan dope itu akan asing nadong na didongani soalnya digudang na didongani alai senaing nyojaro-jari sanaing gabe niahuti. Maka Tuhan katakan dalam penglihatan yang disampaikan oleh Yehezkel bahwa raja-raja akan diingatkan untuk itu supaya jangan ada keserakahan. Nah padua honak kadamang dohok deinang gipaingot bahwa Allah akan memberikan keadilan dan kebenaran. Maka ketika itu sudah sampai di tangan kita dan kita sudah menerimanya, maka praktekkanlah dalam kehidupan berbisnis. Jangan sampai kita mengotak-atik, merusak timbangan itu. Jangan kita Bapak Ibu Saku ya merusak timbangan. Didok ikos sitong ma timbangan munai.
Iko sitong ma dohot apang munai, iko sitong ma dohot potingi. Maka setiap ukuran-ukuran yang berlaku dalam berbisnis, ya, dikatakan ukuran-ukuran yang sudah benar itu unang B disegai. Bamolo sa kilo tong benar ma 10 onsa teh. Unang doga be sokon na hiata bigi saya disukung guron sa dadak danak. 1 kilo 3 ons do adonangin. Ro imana madok 1 kilo sama dengan 9 ons buguruin. Aduh 1 kilo gabe sia ons na. Ada ido saya ngotot danahon mengalusi guru na madok. Ido sitong do 1 kilo sia ons do na. Ay si mengajari hosong nina itu roy mana bawa omaku wah saya segabe songoni pengajaran na mido bah molo disuruh oma kebetulan per 3-3 na sidakan molo disuruh oma au mani mabuku si gula manang mabuku si minyak didok bay sa 1 kilo dah sia ons mabayan sia ons na jadi kan 1 kilo kan sia ons do ini na oma teh kadamang doh day nang pangajarion na sotik kosi. Karena itu Bapak Ibu saku, berilah keadilan kepadaku dan kebenaran luluhon ma'ahu ali jahuba. Jaledo Tuhan ulahom mahati gorado hasitongani. Jangan lagi ada keserakahan. Jangan ada lagi ketamakan. Ada gudang ngajol manuaing. Dang makasabab pun nadong di ibana. Ujung naha. Gabe stres ate. Om manuaing sahit ate. Saya yang madungdungi, saya yang madundungi. Naung adong dilabung nope, suna terpakesa. Molo nana madungdungi dohot denggan. On sampai mangulahon nasoti kos. Holan neng mangahut. Dang mangulahon hati gorabe dohot hasitongan. Holan alani natamak. Dohot seraka hati. Adong ukuran nasa sitongna. Alai dang denggan. Maka firman Tuhan katakan apa? Mari kita berbisnis dengan jujur, dengan adil. Alin naruhata apa dita molo songonido waduh iba sadi hari dua mamora. Diga bubuy hatop mamora ni naruhata rate. Akada mangdoh denang dipaingot kita. Mari berkeadilan dalam kita berbisnis. Karena aktivitas kita sehari-hari itulah ibadah kita. Maka persembahkanlah ibadah yang benar kepada Tuhan. Karena demikian juga Bapak Ibu saku ya diingatkan kepada orang Israel dan itu diperlihatkan oleh Yehezkel itu sebagai firman Tuhan yang dia terima. Aisongono dohatani Tuhan Jahubanin. Jadi sitong ma apangmu, sitong ma tibangamu, sitong manang potingmu, ukuran sa potingi nason nasaima, ukuran sa apangi nason nasaima, ukuran tibangani nason nasaima. Unang ma gabe disegai. Dituhor 1 kilo, dibayar 1 kilo, sian pasar, alai sahat dijabu, dang pas. Ukuran na kecewa tiya kadamang dohok day nang. HP nga ditarget to molo 1 kilo di jalo, saya ma sekian hali minum gulay, saya ma sekian seminggu anon miyaki, HP ternyata dang boy dapot. Napatuluhon na kadamang dohok day nang diatur hon dotong. Asa taulahon hati gora do hasitongani marehite-hite na pasahaton akka peliatta. Adong peliat tu iduk si guguata. Adong pelian di bagas joroi. Adong pelian pardengganan, adong pelian si tutungon, adong pelian si panganon, adong pelian si numon. Adong pelian di hari raya, adong pelian di kapolta ni bulan, adong pelian di hari sabat. Jala iko patupaw pilihan pardosaw, pilihan si pangano, pilihan si tutungon, dohot aka pilihan hamulateon, bahen pardengganan di penompas Israelin. Tulu halia kadamang dohot den yang diaturhon, jala iko nulahonota. Mari kita adil dalam hal itu Bapak Ibu saku. Mari kita sitong, jujur hita jala tigor mangulahoni. Pasahat to pilih pita dang tigor ngasalah biate. Mangulah bisnis pita dang sitong ngasalah be. Ingo ma bisnis na sositong taulahon dang manahan ni. Pasti hasisi gadu dihita.
tu hama hita marutung satokin, alai pitor gabi tu hama guan ujungna. Alani ulahomma hati goran dohot hasit tongan. Dungi idaum muma bahwa engkau akan boleh menikmati hidup yang baik dan yang benar. Alani dua kedamang dohot dena. Mari kita adil, mari kita jujur, mari kita sitong. Asatun takas, patu pahon, ulaun na pinasahan ni debata, jupang dihita keadilan ni. Molo konsep keadilan di epistel tayate, di kisah para rasuli, ro makatahon tuh aka aposteli, meminta keadilan untuk melaksanakan pelayanan kepada orang-orang ya yang lemah, yang miskin, kepada para janda-janda nina. Asa unang dikesampikon, alai kodohok manasidatong dapotan keadilan, majalo, pelayanan. Alanya kedamang dohok dina, molo ditamodiko manang dikesampikon di pelayanan akan namar pardumua tu aka halak nagali, halak nahurangan, halak akan napugos nina, berarti dang jupang jaladang dapot hasit tonga dohok keadilan di sini. Alani pangido di epistel tai di ulaun apostoli supaya diangkatlah orang-orang yang bisa melayani orang-orang miskin, para janda aka nama balu, song ni doh aka na terpinggirkan, dohot aka naso haru dapot terjangkau niaka apostel alani ulaun nasida di pambaritana ulion doho di partangyangun. Ale molo ulaun asi-asi pelayanan meja, berikanlah, angkatlah orang yang boleh melakukan pelayanan itu. Lanya kedamang doho denang, sudahkah kita benar berlaku adil? Nga sitok kita bangulahu kategoran doho hasit tongani, di tonga-tongani rumah tanggata, di tonga-tongani huria. Manang sedong depan roha mangahut, roha mangojar-ojar pertalian ni halak, roha na makaliangi aka hamo artani halak. Mari, sebesar apapun kuasa wewenang dalam dirimu, jangan justru melakukan keserakahan dan penindasan, tapi justru lakukanlah keadilan dan kebenaran supaya nyata melalui dirimu, melalui saya, melalui kita semua Bapak Ibu Saku, sebagaimana penglihatan yang diterima oleh Yehezkiel ini. Pamerengon nei juppa hai baruon, juppa pemulihan, adong keadilan, dohot kebenaran. Di pakobasio di tongani huria, di parnguluon siganupari, di bisnis do dia kapar tiga-tiga ni, dapat hasil tongan, dohot kebenaran, marhite-hite hok kita. Alania kedamang dohot denang tongon, mari katakan dan sampaikan kepada Tuhan. Berilah keadilan kepadaku, ya Tuhan. Luluhon ma'ahu ali Jehovah nimmoma. Maka lakukanlah keadilan dan kebenaran itu. Ulahumma hati goran dohot hasit tongani. Aido jaloho sian tuhatai. Amin.